Tere tulemast, kallid sokkernit.ee vaatajad ja jälgijad. Ta mängib siiski lahti, vaatame nüüd, pall on Lilleorga käes kastis. Oi, ja tuleb ära, Lilleor! Ja nii ongi, löö ainult peale sellises vihmases ilmas ja oleks just kui nagu siukse lõdva vorstiga löönud, aga mis see loeb, kui värav tuleb, siis värav tuleb. Värav on värav. Ja keegi ei seda kritiseeri, ei tohi, Lilleor otsitab kohe juurde, mehed, paneme auru juurde ja 1-0, Kalev ees, Juhan Lilleorg, päris kena värav. Jäi see kord see Audi sisse viise pisut lühikeseks ja nüüd juba Kalev tulemas, vaatame, kas Belov jõuab selle pallini või... Hästi tühja. Ja jõuab ja hoog on sees ja vaatame, nüüd saab ka löögile. Belov teeb ise ära, 2-0! Väga hästi leiti tühi auk, Belov võttis ise ette ja tegi ära selle. Ja kes see muu ole väravusöödu andjaks kui Lilleor, kes selle söödu pöörde pealt sinna jooksu peale Belovile pani ja... 1+1. 1+1 on Lilleoru salda täna ja Belov kasutab kogenud ründajana kohe ka võimaluse ära, et täitsa ääre Audi äärest selle pallide üles noppis ja kohe pani oo sisse ja... Ja nüüd siin Kalev ikkagi võtab päris kõrgelt jätkuvalt, et hoolimata sellest, et ollakse 2-0 ees. Ja nüüd vaatame, kas siin kasutatakse ka Santos eksimus. Ära nüüd saab Belov jälle minna, lööb ka ja... 3-0! Belov teeb ära. Aleksei Belovile tänase kohtumise teine värav. Jällegi Santose mehed ei saanud korralikult sealt Audi sisseviskest välja tuldud. Innar Paal oli jaol ja mängis palli Aleksei Belovile, kellel tasapisi hakkab jalgi üha valgemaks minema, et väravad tulevad ja tulevad ja nüüd juba läheb Santosel väga raskeks, et siin kas või punkti päästmisest üldse rääkida saakski. Ja nad koolet Belov. Ja kuidagi laisalt, aga nüüd tuleb päris mitme mehega kontrasse ja nüüd vaatame Laas esimest mööda, nüüd kas tuleb ka ja peal. Laas teeb! Oi, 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 päris ohtlik. Kalev siit lööb hoopis oma neljand ära ehkki, aga... Ja ongi nii! 4-0 ja Kert Jõer on see, kes selle lõpseisu vormistab nurgaleegi järgsest olukorrast. Santose mehed ei suuda palli puhtaks lüüa ja Kert Jõer teeb siis seisuks 4-0. Peab ikkagi sööt tulema mängile, kes asetseb kastist väljaspool ja siin kohtunik ka mängu kinni peates, aga on kõlanud kohtumise lõpuvile ja Tallinna Kalev võtab siit igati teenitud 4-0 võidu Tartu Santose vastu.